Te añí óilam de UCR or first president, ziba 6 macor mazé zimma loilam iba. Transparency ar honesty r sáñte añáttun decór mazé azadi lagibo hoódde jinis yíanolla fight goríbar fúañti fúañti añár ideology yó ki ówa foribó, ready ówa foribó. Ideology ziba koumor asé, ibáre añára change gorá no fari. Diplomatic platform mazé engage gorí, incállah al aziz, házar házar leader nelaibo. Arkanor zominor mazé safety, security ar dignity r sáñte zaiyóre nizor zagar mazé zindigi gorí faribálla. Cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí óilam de Soyidullah, onorar bái. Te añí óilam de UCR or first president, ziba 6 macor mazé zimma loilam iba. Te aziya 28 tarík bicíbbar, Idul Adhár foóila din, fura Rohingya koum zedún asé beggúnoré añár torfóttun Id Mubarok ar assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Te aziyar dinor mazé onorár muúntun, onorá añáráre ekkán cómoi diyó de, añárár hotágin duniyaré fúnaibálla, koumoré zanai dibálla, céde yíanolla onoráre beca beci cúkuriya. Te foóila cúrur mazé onor sual óilde election ibá kibáfe óiye, UCR or mazé president kibáfe boinné hoódde jinis yían. Toi first óilde kempottún foóila cúrut 13wa category loiyóre 3500 plus, 4000 háñsa-háñsi manúic select gorá gil. Toi ínoré 13wa category hoilé eçé teacher, imam, baade murubbi, youth, student, women, e kisímma loi 13wa category manúic basá gil. 13wa categoryr manúic ínoré 33wa kempottú baiccé, 33wa kemporé añcthuwa zunor mazé bák goijjé. Iín goijjé de óilde hontarán hoilé zibá añárár uggúa convening committee accíl, zibár convener hísabe Furkan Mirza accíl, ítara goijjé, ítarar process mutabek. Toi ítara manúic loiyóre engage goijjé, bútor ibá, bút óibar age, mutual understanding goríbar age, manúic ólore engage gorí cisínoré buzáiye. Buzái baade zaiyóre ítara zibá bút, election ar mutual understanding zibá asé, ibáre goijjé. Ibá goríyoré 3500 plus, 4000 háñsa-háñsi maincóttun foóila cúrur mazé elect gorí manúic baiccé de óilde 500. Zibáre añára hoilé ehón councillor, elected councillor buli hoi. 500ttú abar re-elect goríyoré abar manúic baiccé de óilde 65 zon, fañsur háit zon. Ei fañsur háit zon íbattún abar re-elect goríyoré manúic baiccé de óilde 26 zon. 26 zon zibáre añára executive board iyen hoó. Toi 26 zonottú again re-elect goríyoré manúic baiccé de fañs zon. Ei fañs zonor mazé zibáye bec bút faiyé, íba first responsibility adai goríbo. Yar baade zaiyóre second zibá asé, íba second term goríbo, third term goríbo, fourth term goríbo, fañs nombor zibá asé, fañs nombor term adai goríbo. Ibá óilde constitution mutabek ar ki. E mutabek goríyoré baiccé, basár mazé, foóila cúrur mazé first bút faiyé de etebare añár first responsibility accíl, añí first responsibility adai goijjí, zibá añár responsibility cúru óilde onor 2026 Octoberor 23 tarikor mazé. Te íba 6 mac furai aite aite, Aprilor 23 tarikor mazé zai 6 mac furaiyé. Te íba añára 6 mac, añár responsibility ziyán accíl, yían añár time zettór mazé furaiyé, añárar niyom mutabek, añárar kanun mutabek, íba añí second president zibá asé, íbare ki goijjí? Hand over goijjí. Ibá óilde ói aiccé de process. Foóila cúrur mazé zeéñtte election process kempor mazé sollíl, añáráre responsibility de, de din foijjonto UCR hoi honó organizationor namó no accíl. Toi añára zettór mazé añí responsibility loilam, beggúnor modot loi, hás goríyoré ziín añárar president panel ar EC báiyain ókkol asé, beggúne bicí strongly cisiyánor mazé kurbani goijjé de étalla buli añára ekkán UCR hoi nam, United Council of Rohingya hoiyóre nam banai faijjí, ziyán ehón foijjonto fottí uggúa Rohingyar hane hane giyé. Toi 26 zon manúic zibá baiccíl, íbare ar moto añárattún constitutionor rule regulation mutabek añárattún 41 zon bana foijjé. 41 zon banai baade añára beggúnor mocuwara loi ekkán nam basá foijjé, nam basí baade nam yíanoré confirm gorí añárattú organizationor zibá structure asé, íbare añárattú ready gora foijjé. Toi fottí ekkán cizor mazé bicí important jinis óiye de honnán ki, kiyén hoilé organizational structure. Te añár 6 mac time ibár mazé añára bicí focus goijjí ek lomboror mazé organizational structure zibá asé ibá bottom to up leadership loiyóre strong goríbolla buli añára bicí focus goijjí, zehétu duniyair mazé eén honó ham nái ze hamor mazé dawot nái. Toi ziyán añára diplomatic platform or mazé asé, yíanor mazé ekkán dawotor torika asé, yían óilde hondilla noón hoilé up to down leadership loiyóre manúic ólore inspire gorá no za, manúic ólore convince gorá no za. Manúic ólore convince goitté, manúic ólore inspire goitté, íbare bottom to up leadership loi za foré. Te añára UCR e yíanoré cesta goijjí, bottom to up leadership loiyóre, organization or zibá structure asé, ibá honesty ar transparency r sáñte structure ready óibolla, structure develop óibolla, structure strong óibolla, añára CCR or mazé bicí focus gorí ham goijjí. Kiyólla, community zudi CC ibáre believe no gorédde óigile, fottí zonor idea zudi input gorá no zadde óigile, CC ibá honó din taici keng no goríbo. Etálla bóli, añára ek nombor or mazé bicí focus goijjí, transparency ar honesty r sáñte añárar UCR or zibá structure asé, ibáre bottom to up leadership loiyóre, fottí zonor opinion loiyóre, transparency r sáñte structure añára ready goijjí. Ei structure ready goijjé, ér bútore añárar UCR or mazé 21 department, sub department asé, ibár bútore añára mainly focus goijjí zibá education system asé, education system ibáre change aníbolla, community ttún education loiyóre community re motivate goríbolla añára CC yíanoré focus goijjí. Kiyólla hoilé, uggúa community re zudi develop gorá za, ibáre education system loiyóre ki gorá foribó? Develop gorá foribó. Etálla añára both religious and modern education dunúare develop goríbolla bóli añára CC yíanoré step loiyí. Yíanor mazé aijja foijjonto dahá zar añárar camp or mazé zedún báiyain ókkol education institute or mazé ham gorédde asé, fottí zone ze zentú fare entú freedomly nizor community re faida dibolla ham gorédde endilla ekkán opportunity ói aiccé, yían beggúne goríyo farer. Kiyá? Añárar UCR e leadership don mani yían no de fottí zonoré control gorón. Leadership don mani óilde ze ziyánor capable yíanor opportunity create gorí don. Te añára somacor mazé cesta goijjí, education institute zetará ham gorédde asé, itarare ze ziyántu fare yíantu opportunity create gorí dibolla añára cesta goijjí. Alhamdulillah, yíanor mazé beca beci agottún aró beci improvement ókkol óiye de yían practical beggúne dekér. At the same time arekkán jinis, añárar zin modern education asé, school inor mazé hono religious or ekkán part no accíl, añára CC yíanoré focus goijjí, yíanor mazé manúic ólore goríbolla bóli ar añára beggúnoré modot goríbolla cesta goijjí. Báiyain de ehón foijjonto beca beci community based school or mazé religious education system zibá asé, ibáre develop gorédde yían dahá zar, ibá ói aiyér. At the same time, zibá modorasar religious education asé, ibár mazé modern education involve goríbolla, añára CC yíanoré curriculum develop goríbolla, syllabus develop goríbolla añára step loiyí. Yíanor mazé zaiyóre ehón fottí ek modarasa ólor mazé beca beci modern education zibá asé, ibáre yó tará syllabus or mazé develop goijjé de yían lot fa zar, yían añára beci focus goijjí. Kiyólla hoilé, zudi se añára community ibáre añára mumikká loi zaito saidde óigile, añára honódin modern ar religious dunúare combine gorí añárattú mumikká loi za foribó. Añára zudi honó ekkán loi mumikká zaidde óigile, honótte añárattú ammá CC yíanoré ideology zibá koumor asé, ibáre añára change gorá no faijjum. Añára yíanoré beci focus goijjí. At the same time, añára public relationship, international community, NGO, INGO, beggún loiyóre añára ekkán relationship zuraibálla cesta goijjí. Alhamdulillah, beci, bout jinis ói aiccé. Iín kiyólla gorá foijjé hoilé, diplomatic platform or mazé dawotor torika zibá hoilam, ibá óilde ki public engagement. Public engagement, public or opinion ziyán asé, yíanoré collect gorí public e ziyán sar, yían hon. Te añára bottom to up leadership de tolla, honódin UCR or leadership e aziya somacor mazé nize yó, ar mumikká edde añárar responsible zetará añárar president panel ot asé, itará yó honódin nizor personal ekkán hotá no hoibó, giyé de tomanot no ho. Honnín hotá hoibó hoilé, community ttu zin hotá uçí aiyé, íinoré be represent goríbo de. Añára yíanoré beci focus goijjí, zehétu community r feeling loi, representative loi, same o, adjust o, yíanoré goijjí. Yar baade zaiyóre añárar community bútor, añárar maa boináin zin asé, women zin asé, itaráre añára mumikká leadership or mazé develop goríbolla, Islamic rule and regulation or bútore táki, añára yíanoré focus goijjí, añára yíanoré mumikká zaibolla, añára rasta ókkol loi structure mazé system develop goijjí. At the same time, arekkán jinis óiye de, uggúa community re zudi añáttu change goitto mone hoó, foila cúrur mazé beggúnottún aró zorurot óiye de kiyén hoilé honnán ideology change gorá. Añáttun decór mazé azadi lagibó hoódde jinis yíanollá fight goríbar fúañti fúañti añár ideology yó ki ówa foribó, ready ówa foribó. Te ideology zodi ready no ódde óile, honótte community báiye azadilla ki no goríbo, forward no goríbo. Etollá añára camp or mazé, hás gorí youth and student zetará asé, ítarare skill development training, ideology changing training, ar dhoilla bodhoilla zin ehónor zomanar mazé lagede asé, sis inore di muúmikká añárar youth ókkolore muúmikká loizai leadership or mazé involve goríbolla añára step inor mazé loiyí, añára inor mazé incállah beca beci success goijjí. Aró muúmikká success gorónor beca beci dorkar. Yián goitté community fottí ek layer or maincóttun fúañti cooperate goríyore muúmikká za foribó. Añára zeilla step loiyí yiánore muúmikká baráte táa foribó. Yián añára goijjí. Yar baade ze arekkán jinis óiye de, añára ehón sailé dekídde koumor bútor manúic ókkol beca beci innocent. Añárar manúic hondilla innocent hoilé maincé hoó, hoóde manúic ín ziyán hoó yián goré. Oboicco goríbo, yiánor mazé honó cuba nái. Kiyólla goríbo den hoilé, uggúa manúic zodi andár kamarat fori zagói, sairó háttu zodi bondó gorí féle, manúic íba kamara íbattú neelibálla cesta goríbo. Te cesta goríbo se honó háttu zodi belec córa gáiye, ó yiántu falla neeli faijjum de yián hoi zaibálla saibo. Yián óilde human nature. Añára Rohingya koum zibá así, íbayó ílla andár kamarat fori giyé. Honikka dhakilé buzé de ki, ó, yiánor zoriya añára azadi faiyum falla, yiánor dhoilla dec faiyum falla, yián honest gorí de liyóre, honestly liyóre muúmikká zaibálla, manúic ókkolor beci innocent de tolla, manúic ókkol zaiyóre ente neelibálla cesta goré de. Rohingya koum beci innocent, Rohingya koum beci motivated. Lekin añárattun innocent óileyo, añárattun capacity tákileyo, añárattun opportunity nái de tollai, añárar knowledge e ki no der, hás no der. Etolla añára opportunity create gorí dibálla sair, ziyánor mazé UCR incállah last 6 macor mazé beca beci opportunity ókkol create gorí diye, aró beca beci ham ókkol óiye de asé. Añára e hotáganore beci clear gorír, añárar leadership or mazé añára community r honó ekkán cisore héyanot no gorí, incállah muúmikká no goijjum. Community ye ziyán sar, yiánore añára muúmikká develop goijjum, añára honódin community interest or baáre zaiyóre represent no goijjum. Eddúr loiyóre añára kessú develop goijjí, structure mazé, sub committee 21 or mazé zai añára 13wa foijjonto ki goijjí? Ready gorí félaiyí. E sub committee r member beggúnoré zodi añára nozor lagai dóti gile, 26 zon accíl de EC member ottún, 500 accíl de councillor ottún, añárattún 8000 plus foijjonto ki óiye? Member óiye. E 6 macor mazé 8000 plus UCR or register member óiye de bútore honó maincé ekkán illegally ham UCR or member e alhamdulillah no goré, ar honó ki uggúa UCR or member e ar uggúa Rohingya koumor sukor faní fosé de ekkán ham no goré, ar power abuse no goré, honó ekkán Rohingya community lla nuksan ó de hamor mazé bad record loi aijja foijjonto fa no za. Ta añára 8000 plus maincóre control gorí nizor system or bútore rakí faijjí yián hoódde, yián óilde UCR or ekkán boro achievement. Community lla faida óilde, añára Rohingya koumor history mazé zodi añára said dóiti gile, uggúa organization boinné, organization íba hodún maincé banaiyóre cúndor gorí systematically muúmikká hoddúr giyé, zedin leadership íba organization or leadership íbattú lori zagói, edin organization íba Rohingya koumor namor mazé baki no táke. Yián añára Rohingya koumor history mazé endilla lot fai. Ehón zibá añárar system asé, íbar mazé añára history íbattún lesson yián loi de, añárattún manúic bodoli faribó, mogor koumor namor mazé organization íba basi táka foribó. Honó uggúa group e, honó uggúa category e, honó uggúa honódun maincé organization íbare control goré de yián system no ówa foribó. Yián hoótte no óibo den hoilé, zeéñtte community bútore zedún manúic asé, zeto layer or manúic asé, manúic beggúne organization íbar ownership feel goríbo. Te ownership feel hoótte goríbo? Organization e gorór din zodi community ye beggún zanedde óile, trust goródde óite gile, biccác goródde óite gile, ettór mazé ownership feel goríbo de. Leadership e ki gorér, community ye kiccú no zane. Yián mazé question no uçé de ki, tuñí organization íbare ownership ká feel no goró, question goríbar dorhar uddá nái. Kiyá? Organization ore ownership feel goródde óite gile, fottí zone belong goródde óite gile, íba koumor namor mazé baki táke de. Etolla añára saidde uggúa system develop goríbolla. Uggúa system zettór mazé develop óibo, leadership bodolile íba koumor namot baki táibo, ziyán Rohingya koumor history mazé honótte no óiye. Te yián hoótte táibo den hoilé bottom to up leadership óile. Bottom to up leadership gorí Manúic ólore engage gorí trust build gorá, hoódde yián óilde diplomatic platform or dawotor torika. Yián goríyore añára community r mazé sisibáre ownership feel gorí manúic bodoli faribó. Zeilla ehón onora dekór beggún duniyai guñçar mazé leadership beggún mari félaiye, baki yó ideology change goríyore system develop goijjá de tolla, ibá itarar aijjó system or mazé honókkan nuksan duniyai félai no fare. Yián kiyór zoriya faijje? Ek lombórot ideology change óiye, dui lombóror mazé zaiyóre zibá structure system asé, ibáre bottom to up leadership loi develop goijje. Te ibá gorí dite gele koumor namor mazé incállah sisibá, UCR ibá, fottí zone ownership feel goríbo, belong goríbo, koumor namot baki táibo. Baki táke dite gele manúic bodolile yó system ibá loi mumikká community ibá develop ói faribó. Etolla añára system ibáre ki goijjí? Develop goijjí. Añára Rohingya koumottún faida lager de óilde Arkanor zomin ziyán asé, yián óilde añárar motherland. Yiánottún añárare aziya hoitó sailé beggún manúic añárar decóttu añárare lorai di félaiye. Te yián zodi añárattu ammotto belong gorá foredde óite gele, añárar native land or mazé añárar right zin loi félaiye, ín again añárattu zodi lowa foredde óite gele, ettór mazé eénde sópponor dekká fán gorí honó ham loiyóre sisin lowa no zaibo. Sisinore systematically structure develop gorí, plan policy banai, engoríyore keén gorá foribó, mumikká za foribó. Ín mumikká zaite fottí community r fottí uggúa maincóre mentally prepare gorá foribó. Mentally zeéñtte prepare óibo, eéñtte zodi zomin yián belong goríbolla one mumikká fight goródde óite gele fottí zon success óibo. Añára zodi honó preparation sára, ettór mazé zaiyóre añára zomin yiánore again añára loiyum hoódde óite gele honó preparation sára, ettór mazé sisin yián possible no. Etolla añárattún community lla faida óibo de óilde zomin yián loibolla fottí zon zonor mentally preparation, ideology change, yar baade zaiyóre zomin yiánolla lowa forede yián international law r bútore táki zin zin gorá fore, ín ín gorí faijjum, ín ín gorí faridde óite gele zomin yián añára ammotto wafes fai faijjum. Yián óilde añárar community r ek lombor faida. Boro dóronor challenges óiye de, añára aziya eçé Bangladecór camp or mazé añára zindigi haçaidde aziya 9 bosór. Te ehón añára ekkán decór mazé así, yián honó añárar dec no. Añárar mone hoó de beggún gorí faijjum hoódde yián honóttu ói no fare, kiyá añárar dec no, yiánor mazé limitation asé añárar level. Te ehón añáralla limitation tákile yó eçé 1.3 million manúic. Iínore añárar decór mazé e decór hókumote kibábe di feçaibo de? Ki diplomatic solution saá de? Náki military solution saibo de? Náki relevant actor loiyóre engage gorí dialogue gorí di feçaibo de? Endilla ekkán as a Bangladesh government ekkán national policy añárar nái. Te national policy nái de etolla añára hon rasta bái añçiyum hoódde yián añáralla ekkán boro dóronor challenge. Etolla bóli ek lombor challenge óiye de national policy of the Bangladesh government añára no fai. Mogor añára somaj yiánor mazé Bangladecór zedún stakeholder ókkol asé, fottí zon loiyóre Dhaka level ot óite añára dui uggúa conference ot giyí, Cox's Bazar or mazé dui uggúa conference óiye, international conference ókkol, ín beggúnor mazé zai añára even individual actor ókkol loi engage gorí e hotágan aware goijjí faijjí, Bangladecór government ottu national policy hoóde íba foila cúrut dorhar. National policy zedin óibo, edin Rohingyattu ham gorá asan óibo, mamala yiánor solution aiyó asan óibo. Yiánolla bóli añára tarare aware gorí faijjí. Ehón foijjonto acá gorír añára national policy zibá asé, ibá ongoing process or mazé soler. Añára somajor mazé eggúa national policy goríbolla tarare ready gorí faijjí. Yián ekkán añárar success. Challenges óiye de national policy no accíl de yián. Yián óilde añárar challenges. At the same time añára challenges inore overcome goríbolla añárar manúic ókkole beca beci cooperate goijjé. E manúic zin camp or mazé 1.3 million asé, manúic ine beci cooperate goijjé, beci modot goijjé, ar beci willingly mumikká giyé. Ar hás goríyore añárar committee r mazé zibá añára 26 zonottú 41 zon EC member banaiyí, fottí uggúa EC member e ebáfe ham goijjé, ham gorónor zoriya aziya international ar national or mazé UCR ore beggúne sini faijjé, zani faijjé, UCR or positive view fottí zonor mazé óiye. Ín óilde añárar member ókkole beci kurbani gorí ham goijjé de yiánolla bóli ói faijjé. Toi yián ói faijjé de kiyólla, ítarar kurbani yiáne uggúa national policy óibolla bóli añára manúic ólore advocacy gorí faijjí, manúic ólore hotá fúnai faijjí, manúic e decór government óiye sisiyan noya government e goríbo de en ekkán añára beci bála ekkán acá loiyóre ehón waiting or mazé así, acá gorí hom cómor bútore añára faiyum. Ehón mosola óilde añára óilde beci lamba time gulamiyotor mazé accílam de uggúa koum. Añárare Bormaye ki goijjé ki no goré ín beggúne zane. Toi ehón añárattún, añárar history ore zodi añára review gorí saidde óite gile Rohingya koumottún beci important zoruri óilde collective leadership. Collective leadership ibá loi mumikká zadde óite gile organization ore honikka misuse gorí no fare. Ek lombor jinis óilde yián. Dui lombor or mazé e community r interest or baire honikka ham gorí no fare. Tin lombor or mazé zai Organization ibáre mumikká forward gorí loi zaite public opinion ziyán asé, yiánoré samne diyóre mumikká loi zai fare. Etólla añára Rohingya koumor nozor lagai dite gile añárattún collective leadership beci zoruri. Collective leadership loi zodi añára mumikká understanding loi zai dite gile, incállah Rohingya koume success goribo buli añí aca gorí. Yiánor mazé beci important jinis ekkán añárattún óiye de kiyán hoile, 9 bosór foijjonto añára e zagar mazé táki ere uggúa decór government e national policy no gore hoódde jinis yián ítara buzái faijje, national policy goríbar step or mazé foóñicce, ongoing process. Etebare yián ekkán añárar boro dóronor achievement. Dui lombórot, añárar camp or mazé zibá education system NGO, INGO r asé, ibá óilde hoitó saile zibá colony camp mazé añárare, colony bouwar mazé añárar education system borbad diyóre, amiyó táiccong ókkol kúla foijjil, yá yó NGO, INGO ókkol añárar Rohingya koumor education system ibáre, añárar koumor mind change óde system eçé nai camp or mazé. Olekin UCR, CCR or mazé step lonor zoriya, zin community based school ókkol asé, ítara ze ziyántu fare yíantu modot gorónor zoriya, CCR develop ói aiccé, education system. Iín óilde añárar boro dóronor achievement. Yar baade zaiyóre añárar youth ókkol zetará asé, youth ar student ókkol, ítarare maincé hotá hoitó. Hóde youth hóde iín ziín asé, iín hóde future of the community. Añára e hotágan UCR aziya 6 macor mazé e hotágan añára clear goijjí de, youth hóde iín not only the future of the community, but also the present of the community. En mani, ehón ziín youth asé, ítarare future hoile ítara buzíbo de, añára to azi future bóle azi to nuañi, añára hailla rati goijjum deri. En hoiyóre e demakor mazé añárar youth ókkol táigil goi. Mogor añára yíanore mind yián change goijjí, onora future no, onora kiyó present o. En mani, ehón foijjonto tara responsibility loibálla ki óiye? Youth ókkol fura camp or mazé ehón ready ói giyé goi. Te zar ham te goríbolla ready ówa hoódde, preparation loiya lowa hoódde, yián óilde boro dóronor achievement. At the same time, arekkán jinis, añárar school ókkolor mazé, añárar hás gorí Rohingya koumor somazor mazé ekkán gollot hotá mochúr asé. Hóde school fuainde nengari gorí no fare, fuainre loi nengari loi miyai no fare. En ekkán hotá accíl. Añára yíanore zudi se reality mazé saidde gile, fuainre loi nengari loi miyai no fare de no. Fuainre zetará asé, school fuain ól, cónta bouwar mazé zudi se nengari no goródde gile, koum ibáre ze maincé lead dibo, koum ibá dec yíanore ze maincé lead dibo, ibá bóle tudon zabo ni. Eilla hotá asé. Te en óile ziyán gollot hotá mochúr accíl, yían añárar koumor youth student ókkole zani faijje. En mani, koum ibáre zudi mumikká develop gora foredde gile, youth and student ottu ehón loti responsibility lowa foribo hoódde añárar youth student e buzí faijje. Te yián óilde añárar boro dóronor achievement. Añárare añára ham goríbolla ready ówa hoódde, yián óilde fottí ekkán hamor age. Te añárar youth student ehón yíanor mazé ready óiye mani, yián ekkán boro dóronor achievement. En óile añára education system or mazé propose gorí kessú change aní faijjí, yián añárar achievement. Baade national policy goríbolla añára aware gorí faijjí, CCR añárar achievement. Ar añárar youth and student ókkole fottí zonottún añárattú ehón loti engage ówa foribo, community r ham gora foribo hoódde yián añára ready ói zaibo, yián añárar boro dóronor achievement. Ar añárar modorasa ókkolor mazé modern education fora foribo hoódde yián añárar modorasa ókkole buzí faijje de, yián añárar boro dóronor achievement. School or mazé religious education fora foribo no hoódde yián añárar school ókkole buzí faijje hoódde yiáno añárar boro dóronor ki achievement. Te ar añárar maa boinain ókkolor dignity, añárar izzotore sólibolla, añára ziyán system, maiyafuaindor leadership or system develop gorí, maiyafuain ólore mumikká tarar system loi tara Islamic rule mutabek rakí mumikká zaiyóre ham goríbolla ready gora, yián añára kessú kodor mumikká zai faijjí hoódde, yián ekkán añárar boro dóronor achievement. Ar national ar international or mazé beca beci añárattún advocacy ókkol óiye, ehón Rohingyar representative, real Rohingyar voice ore represent goríbo de hoódde ba UCR hoódde yián national ar international or mazé relevant actor ókkole zaniyóre ehón UCR loi cooperate gorí real solution or torof zaibálla buli engage gorer hoódde yián añár boro dóronor achievement. Ar ekkán, Rohingya koumor bútore zedún stakeholder ókkol asé, camp or mazé hás goríyore, fottí zone ze ziyánor opportunity saá, yián UCR e di faijje, mumikká aró dibolla UCR ottún yián asé, honíkkare control goríbolla no saá, UCR hoódde platform yó fottí zonolla open, fottí zone belong gora hoódde yián koumore buzái faijje, ar koumore mumikká aró opportunity dibolla UCR e saá hoódde yián maincé buzí faijje de yián ekkán boro dóronor añárar achievement. Añárattún edin ham ín gora foredde óilde return to original homeland. Te return to original homeland óibolla buli añárattú age mentally prepare ówa foribo. Ideology change goríyore añárar dec, añára hámaka faiyum, hámaka loiyum hoódde, yiánore mentally prepare gora hoódde, yián, yiáttun aró boro jinis ar nai. Zendilla niki onora dekór fosiyar mullukor mazé ehón ideology change ói mentally prepare de tolla, ottú drone forward en hoilé de ítara no tákoi. Añárattú age strong óilla ówa foribo. Yiánore nozor lagai, añára camp ólor mazé repatriation issue r uore manúic ólor feeling ki asé, manúic ólor demand ki asé, yiánore nozor lagai añára uggwá survey r mazé lammi. Ze survey r mazé community ttún ki need asé, Yián íba uçí aiyé. Añára 10cán question or uore zibá añárar community sensitization form hoiyóre muúmikká zair, ibá óilde añára fottí ekzonor opinion añára tuli aní. Kiyólla? Añára sóiyi represent goríballa, community r voice loi represent gorí faribán, ar manúic ín decót zaiballa, har gumanor mazé, har demakot ki asé, yián saiballa. Yiánoré muúmikká zettór mazé uçí aibó, añára yiánoré sóiyi represent gorí faijjum. Yar baade ze aró beca beci añára stakeholder ókkol loiyóre, añára hotábattiri ókkol hoiyí, Rohingyar dignified return to original homeland with safety and security. Yián óibolla buli. Te relevant actor ókkolla hotá hoiyí de bútor, añára bout kessú forward gorí faijjí, lekin cis yián success óite añárattún beci strongly preparation lowa foribó. Illa kessú cis gorá giyé, incállah time ailé, wokto ailé, beggún community r muúntu aibó, eçé community no zane de goríyore, community r interest or baire zaiyore, hono ham UCR e no goríyo, muúmikká no goríyo. Añárar UCR or rule and regulation, constitution mutabek, añí zeddúr loigí, yián hono añí ezzone loigí de no. Añára óde president panel or mazé ze fañs zon asé, fottí zonor mocuwara loi, añí endeke in-charge hísabe accílam. Ten mani, añár 6 mac 2 mac accíl de time or mazé yó hono oinno kiyór suggestion sára, mocuwara sára ham ín goijjí de no. Ehón ar ezzone in-charge hísabe ehón responsibility loiyé mani yó, íbar noi arekkán ideology óibo, baade, ibá loi ibá loi difference ói zaiboi, eilla honodin ói no fare. En mani, ehón zeddúr giyé yián tulóti aró strong goríyore muúmikká zaibo, incállah. Kiyá, zibá añárar ehón second Master Jahangir sáb asé, responsibility second president, ibá beci qualify manúic, ibá beci understanding asé de manúic, ibá fottíkkán cisore beci deeply buzé de manúic. Te ibáye responsibility loileyó honodin añára fañs zonor mocuwara sára ham no goríyo, no goríbo. Toi ibár qualification loi añí ekkán acá gorí de, incállah 6 macor mazé zeddúr improve óiye, yáttun aró bec goríyore, ibár qualification, ibár experience loi muúmikká zaibo de yián añí acá yó, añí confidence ó rakí añí yiánor uore. Yiánor moksód óiye de, añárar koumor bútor zetará leadership de, itaráttun yiáno zoruri de añára hoddúr muúmikká giyí, hoddúr muúmikká zai no fari, eçé challenges ki accíl, e cis ínoré fottíggua Rohingya koume zanon hoódde yián beci important. Zodi no zanódde óite gele ibá biccác kene goríbo? Te añárattún beci, añáttu ekkán zimmadari accíl de honnán, 6 macor bútor ki goijjí, ar ki ki challenges accíl, ínoré ki gorí diya, koumoré zanai diya. Etolla bóliyore cis yián zanai no dite gele biccác kene goríbo? Arekkán jinis, beci important jinis, añára Rohingya koumor bútor zibá financial mosola asé, yián ekkán boro dóronor muckil mamala. Alhamdulillah, 6 mac yiánor mazé ziyán añárar nguere kere mamala asé, yiánoré beci transparency, honesty ar accountability r sáte añárar EC member ókkol óite añárar zedún báiyain ókkol asé beggúnoré beci sáf goríyore añára muúmikká loi zai faijjí. Kiyólla faijjí en hoilé añárar fottíggua báiye nize zefor thiañ hóssa gorí gorí, honikka corruption or mazé no bazi, nize kurbani di koumolla ehélasor sáte Allaré razi goríbo tor niyote ham goijjé de etolla íba faijjí. Te etolla añára cis yiánor mazé acá goijjúm, añárar EC báiyain ókkole ziín 6 macor mazé mehénnot goijjé, añárar member ókkole muúmikká aró bec gorí gorí community ekkán achievement or mazé loi zaibo bóli. Toi añár torfóttu last ekkán community r fottíggua maincóre ekkán request tákibo hoilá cúrur mazé, honnán hoilé añára uggúa beci mozlum koum, beci lamba time foijjonto zulum háiye de manúic añára. Añárattún honó zagar mazé ehón hotá hoité zulumor hotá hoónor ar dorhar nái. Kiyá? Añára zulum unduror gañtor fiñára eddúa zani, hodún zulum óiye de yián. Eén uggúa second nái aijjó foijjonto Rohingya koumor uore zulum no ódde yián. Etolla báiyain ól, bodda ól, murubbi ól, maa boinain ól, beggúnoré hotágan aros tákibo, personal interest ziyán asé yiánoré dhíkka eriyóre añára fura community r common goal ziyán asé, yián loiyóre muúmikká loi zaibálla, yián loi muúmikká zaibálla ekkán request tákibo. Fúañti fúañti community r bútor youth ar student zetará asé, itaráttun zeilla nizor ham nize goríbolla, ehón lóti responsibility loibolla, añárar UCR e zeilla saár, aziya uzur óle moulovi sáb nelar, mastor sáb tará teacher nelar, amir sáb tará Silahári amir sáb nelar, UCR e Rohingyar youth and student ókkolore diplomatic platform or mazé engage gorí, incállah aziz, házar házar leader nelaibo. Yiánor mazé fottí zone púpam pawang gorí leader illa bóli fottí zon ready óibolla, toiyar óibolla, ar nizor opportunity nize loibolla, created mind loi maincóre question goríbolla, ziyán hoó yián kobul no goríbolla. Ziyán ze ziyán hoó yián kobul no goríban, question goríban. Kiyá? Question gora hoó de yián óilde human nature. Insán duniyair mazé develop ódde question gorí gorí. Etolla fottí zonoré question gorí muúmikká zaibolla ar criticize goríbolla. Criticize goron mani sóigan anon. UCR e criticism ore honótte deny no gore. UCR e criticism ore accept gore. Honikka zodi criticize goródde óite gile, yián sóiyi UCR e goijjé óite gile yiánoré pran goríbo. Ar zodi sóiyi no ói, tará bolazuri Zudi se criticize gorédde óile, gollot criticize gorédde óile, yíanoré UCR e manúic íbaré buzái, sóiyi rasta honnán, sóiyi honnán yíanoré buzáibolla cesta goríbo. Etolla fottí zon zonoré UCR loi cooperate gorí, UCR oré suggestion di, UCR oré mocora di, muúmikká community r uggúa representative platform zendilla óiye endilla aró muúmikká strong gorí muúmikká zaiyóre national ar international or mazé Rohingya koumor namoré ujala goríbolla, ze ziyánor hókdar yíanor opportunity dibolla, Arkanor zominor mazé safety, security ar dignity r sáñte zaiyóre nizor zagar mazé zindigi gorí faribólla, fúfa pawan goríbolla beggúnoré aros tákiyum. Ar UCR ottú honó gollot zudi só macór mazé óiye dé óile, personally yátoba grouply, fottí zonor gollot yían aññí nize uggúa representative boniyóre fottí zonor torfóttun Rohingya koumottún kóma sailam, yían maf gorí diban. Ar onorá zudi gollot deikkó dé óile yían onorá dahái do. Incállahul aziz, mastor añárar zibá president ehón responsibility asé, acting president, ibáre beggúne fúfa pawan gorí mocora diyóre muúmikká loi zaibálla añár torfóttu ki tákibo, aros tákibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.